Garí loile gobormente thiañ ibá hottú aiccé hoiyére tuáñre dóribo. Fusár loibo, tuáñttu honó juab nái. Ar eçé noiya garí óile moónga, garí loite tuáñttu bengottu thiañ udár lowa foribó, otóba bengot zai hoó foribó. Bengot tuáñttu kessú nái, tuáñr ham nogorór, tuáñre thiañ udár nodibó benge. 2 lak, 5 lak, 10 lak, 15 lak dholar zoma goríyore gór loi farede honikka nái. Eçé ziín gór loór, iín bengottu thiañ udár loiyore gór loódde. Bengottu thiañ udár loóde híbare hoóde kredit. Onorare ehón eçé hamor babote kessú hotá hoito mone hoór. Ummid gorí hotá fúniyore onora faida hásil gorí faribá. E dec iínor, focimor decor aibar age, Ostréliya hoó, Iurópot honó decót hoó, Kenada, Amerika dec iínot óileó, aibar agottí onora oinno decót giyó Bormattú. Noóile Bangladecót giyó, noóile Indiyat giyó, óit fare héttu Indiyat giyó, óit fare héttu Malaysia giyó, ba Indonesia giyó, ba Sri Lanka giyó, honó decót giyó. Héttu eçé aiyór deri. Tóile óit fare dui tin decót giyó. Ze decót giyó, dec iínor maze onora gasór maze thiañ dóijje de no dehó. Hélla zoror fúçattu, zor foribecor maze zoror fúçattu thiañ foijje de nái honó mikká. Ze decót zaiba, hé decór maze ham gorá foribó, thiañ hamaibálla. Sodori gorá foribó, sodori yó ham. Ze honó kessú ekkán ham gorá foribó. Onorattu besa kina ók, soñri ók, ba bor ham ók, ekkán kessú gorá foribó, foicá hamaibálla. Dec iínor maze héndilla. Amerika hoó, Kenada hoó, Ostréliya hoó, Japan hoó, ze honó decót onora risetel goríbálla ainné otóba aníbo. Dec iínor maze yó onora ham goillé foicá hamai faribá de, foicá faibá de, átor maze aibó de. Eçé yó gasót nodóre, eçé beci manúic, ó maincór borbaitta hotá fúniyore, maincór gof maijjé de gofor hotá fúni, eçé hoóde ham goillé nogoillé dhilla, tuáñra zodi ham goródde óile tuáñrare fuaindóre teks de de, teks nodibó, en nodibó, hen nodibó, ken nodibó hoiyóre, ham nogorót bála, nogorór nan bála beci hoiyóre, beci issá maincé ham nogoródde asé. Onora zará ham nogorór, tará dhoóñr búl gorór. Yián aññí onoráre ehón hoiyúm. Onorá zodi ham nogoródde óile, thiañ sur goríyore ziín zoma goijjó, dóro, fuaindór teks aiyédde asé, gobormente onoráre gór barálla, háibolla der, héttu ikká tikká goríyore zoma goijjó, dóro na, fucá asé. Kintu tuáñrttu ekkán garí lowa forer, tuñí garí loi nofaribá. Garí loile gobormente thiañ ibá hottú aiccé hoiyóre tuáñre dóribo. Fusár loibo, tuáñrttu honó juab nái. Ar eçé noiya garí óile moónga, garí loite tuáñrttu bengottu thiañ udár lowa foribó, otóba bengot zai hoó foribó. Bengot tuáñrttu kessú nái, tuñí ham nogorór, tuáñre thiañ udár nodibó benge. Héndilla gór loibálla, eçé dec iínor maze gór beci moónga, ekkuare 2 lak, 5 lak, 10 lak, 15 lak dholar zoma goríyore gór loi farede honikka nái. Eçé ziín gór loór, iín bengottu thiañ udár loiyore gór loódde. Bengottu thiañ udár loóde híbare hoóde kredit. Kredit mani biccác. Tuñí zettót tuáñrttu beng loiyore tuñí lenden goríba, mani thiañ zoma diba, thiañ niyalaiba, eçé kredit kard hoiyore asé, yián ar mottor maze hoiyúm kredit kardor babote. Tuñí zettót kredit kard estemal goríba, toi tuáñr uore biccác baribó. Toi tuñí ham gorór, soñri gorór, honó kumpani ma soñri gorór, honó ze honó ekkán ham gorór, tuáñrttu mace mace thiañ golódde asé, tóile tuñí thiañ estemal gorór, kard loiyore, mac furaile thiañ ibá fúzi felor, tóile tuáñr uore ekkán biccác zomi giyói bengottí. Toi tuñí zettót gór loibálla soór, bengot zaiyóre hoór goi de, thík asé, añáttu 2 lak thiañ zoma asé bengor maze, ba 1 lak thiañ zoma asé, ba 70 házar thiañ zoma asé, añí ekkán gór loibálla zar, 5 lak thiañ, 6 lak thiañ gór, tóile tuáñra añáre fucá ibá udár di faribá né? Toi benge saiyóre, tuáñr hamor uore saiyóre tuáñre ejazot dibo de, thík asé, tuáñre 4 lak thiañ udár dilam, ba 5 lak thiañ udár dilam, tuñí mace mace edugún fúziba. Héen hoiyóre tuáñre udáijja thiañ ibá dibo. Híba dile tuñí gór kini faribá de. Noóile tuñí gór kini nofaribá. Zará boói táki hár, tará gór kini nofaribá. Te onoráttu hé jiniscán kéyal rakón sá. Dec inor mazé tuñí zettót insán hodibáttu gór lage. Añára beggúnottu gór accíl, onoráttu gór accíl decór mazé. Éndilla, yá decóttu zettót neeli giyói mottor gór nái ar. Noóile maincór háñcot táki, noóile zongolor mazé zaiyóre fata mata hodún diyóre táki, dec inot aiccí, inor mazé keriya gorí táka foré. Te manúic hodibá zindigi bór keriya gorí táki nofaré. Keriya gór hoddé yián, óde ki foror gór se foror dór. Tuñí héçe uggúa zolom mari no faribá, ekkán kissú gorí no faribá, uán tó ekkán taki dito mone hoór, yián tó ekkán fotó dito mone hoór, yián tó ekkán aina dito mone hoór, yián tó hono hoor bazai dito mone hoór, endilla kissú gorí no faribá héçe. Yián tó rong oloidda accíl, yián tó lal maitto mone hoór, ar dhoilla goitto mone hoór, gorí no faribá. Tuáñr nizor gór óile faribá de. Nizor gór óile faribá. Tóile tuáñttú fuain suain dhoóñr ór, fualla bou ana foribó, zer fuare zamai diya foribó, óile bout kissú, endilla añárar somazor mazé ó. Tóile tuáñttú zettót femili dhoóñr, tuáñttú bor gór laibo hámaha, gór laile tuáñttú hédun keriya keéngori diba, zindigi bór hodún hoto bosór tuñí keriya gorí táki faribá. Tuáñttú gór ekkán kina foribó. Te gór kinibálla buli óre tuñí ham no goródde óile, tuáñttú gór kinibálla honó rasta nái, dec inor mazé. Honó rasta nái. Toi tuñí boi tákanor mazé tuáñlla gunári baade ekkán jinis, tuáñttú beggún zoma goille ekkán jinis dekí de añí, yían óilde tuñí loiyóre hobor loi hañsó ói zor goi diya. Tuñí loi hobor loiyóre 10 bosór dúre accíla, 5 bosór boi táke tuñí 5 bosór hañsó ói giyói, tuáñttú ar 5 bosór asé de. Uggúa hoiddé re, añí ki hoi fari no, hoi bosór basiyum añí no zani. Óit fare 1 gónta, óit fare 20 bosór, óit fare 50 bosór, honikka no zane yían. Allar gaibi jinis. Tóile añí loi hobor loiyóre hañsó ói zar goi de, yían baade ar kissú nái, ham no gorónor mazé. Toi ar tuáñr sehet borbad zaibó goi. Tuáñttú agorom bagorom manúic zettót kissú no goríbo, hoto dhoilla báfani aibó, beci esa hóraf báfani. E bou loi hoijja bazaiba, fuain loiyóre hoijja bazaiba, ate fañsor maincór loiyóre hoijja bazaiba, bura ára hoiba, ar kissú no táile fúnor uore, Bangladecór mazé kemor mazé fuañijja asé, foriso asé, ba decór mazé asé, tarare fún goríyore, noóile gom mariba, noóile galali goríba. Ar noóile kissú no táile fúnor kuna sibi diyore WhatsApp or mazé, folnai en goijje, uddasanai en goijje, folnai ite ki lidar uçai galali cúru. Ar ekzonor galaliyo fúnor, nizeyo galali gorór. Ín baade ar honó ham nái. Tóile añí zodi hamot táki, añár hamani ó halal óibo. Foila sáte mazé arekkán añí córiyotor hotá ekkán monot accíl, forai giyé, monot accíl, cúruttu accíl, forai giyé goi de. Eçé ze decót zai añára, hé decór kanun motafe solonnán córiyot. Kanun yían zodi Allaré fuñza no goijjó, en hoddé, en no hoddé óile eri, Allaré, mane Allar ebadot gorí no faribá, héen hoilé yían no mana foribó de, ar beggún mana foribó tuáñttú. Te eçé hoódde ki, tuáñrattú edún gudún thiañ tákile, thiañ íba zettú aibó aiyók goi. Tuáñra nize zoma goilló, noóile feñçai faiyó, noóile ar zon udár diyé, en ten tuáñrattú edún thiañ tákile, tuáñra gobormentottú thiañ mana de íba loi no faribá en hoiyé. Toi zodi misá hotá hoi sain gorí lodde óile, córiyot motafe, Islamor kanun motafe, ek fiya, ek fiya beggún haram. Toi yían rakó, yían fore aibó de jinis. Duniyar gán só, uán de akérotot aibó de. Te duniyar gán só, tuñí zodi e ham no goríyore boi táko de óile, tuáñr zindigi torki goríbolla, tuáñr fuaindor zindigi torki goríbolla rasta beggún bon ói giyé goi tuáñr. Te zettót ham goríba, tuáñr sehéto bála tákibo, tuáñr demagó thík tákibo, tuáñrttú haré modot goitté mone hoór ba dan goitté mone hoór. No goró dan, osubida nái, modot no goró, honó osubida nái. Tuáñr femilire tuñí cúndor goríyore hamai dumai hábaile, tuáñr dilot mazé, demagot mazé cánti laibo. Yían añár hókkor foicá, hamanir foicá. Tuáñrttú umra goitté mone hoór ba hój goitté mone hoór, héttor mazé tuáñr demagor mazé kiliyar tákibo de, íba añí gobormentottú sur gorí loiyí de no, mana háiyi de no, íba horaitté foicá no, íba añár rotor hamani foicá. Endilla hoiyóre ekkán tuáñrttú dilor mazé cánti aibó. Te umid gorí incállah beggúne ham gorí soli, nizor ekkán izzot loiyóre, izzotor sáte solibálla buli kucíc goríba buli. Zita Channel, acá raikkúm.